Ja nüüd. Esiliiga 14. Voru kohtumine Pärnu rannastaadionil on alanud. Tuleb veel oodata, ei ole seda momenti tekinud. Nüüd Veensalult pall kaasti, seal Kreismer rusikaga vahel Paabut. Paabutilt terav pall Kreismerile kätte. Esimene selline ohtlikum. Ja uuesti pall kasti vihma ja vihma otsib löögikoht. Tuleb madal peale löök. Löögikoht kolm meest on Vainu müüri sätinud kurdu koolu. Proovib, tuleb terav löök, päris ohtlik, aga Vainu Hansan. Paabutil on nüüd löögi koht ja Paabut lööb tagumisest postist meetri jagu mööda läinud selle õnge ja Veensalu paneb ise siit plagama, aga Krankin ja Järve mõlemad kanulaga kumbki selja tagant viga teha ei taha, Veensalu tuleb pikalt, võtab ikka Veensalu proovib ise lõpuks ja see läheb Saarts palliga, Saartsil on ruumi tulla Veensalu, kas läheb esi ette võtma, läheb ta ühele pole võtab teisele pole Saartsil nüüd võivandust Veensalu võimalik Veensalut läheb proovima ja Veensalu vajutab latti. Enrico Veensalut võibolla mängu, et parim šans hetkel Aleksandr Kreismer täiesti pealt vaata ja ei oodanud ta siit Veensalut peale lööki, aga iluväravat ei sünni ka, sest natukene liiga. Mis see Utkovki oma... Selle momenti ära siin on nüüd esimene sündimas, aga jääb puud. Ja otsitakse Saartsi. Saarts nüüd on läbi ja Saartsil on siin ruumi. Saarts on Kreismeriga silmitsi. Kreismer suudab ennast veel suureks teha ja paneb seal tee kinni. Paabut läheb kiirusega nüüd madalpall kasti. Seal on Saarts, seal on... Palkasti Saart saab lükata ja Kreismerile kätte. Tegelikult. Ja siit ei olnud see lõpuvile. Suluseisuvile, aga siit ka lõpuvile. 0-0 täna Pärnus. Proovime värsked muljed platsi järjest ka teieni tuua.